Мен Ержан Төлеуұлы, Қытайдың Шинжаң өлкесі, Іле Қазақ автономды облысы Тарбағатай аймағы нәсілді қой фермасы. Жумяншан шаруашылық үшінші түй Мұқытай қыстағының тұрғынымын. Қытайдағы азаматтық нөмірім 65 42 21 19 74 07 11 16 18. 2010 жылдан жылы Қазақстан Республикасына көшіп келдім. Қытай үкіметіне арыз берудегі себебім 1984 жылы 50 жылға берілген 3 маусымдық жайылыс жерім бар. Осы жайылыс жеріме келген жер тынықтыру қаражатымды 2013 жылдан бастап тоқтатып тастады. Қазақстанға көшіп кеттің деген сылтаумен бермей отыр. Қытай үкіметіндегі осы жерімді толығымен жалғасты пайдалануыма, жайылымды тынықтыруға келген қаражатымды алып берулеріңізге Бірлескен мемлекеттер ұйымынан, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымынан, халықаралық сот органдарынан көмек сұраймын.